Hola, esta es Cocinando con Carolina. Hoy en día tenemos algunos invitados especiales que son de Costa Rica. Haremos un pastel tradicional de Costa Rica. Vamos a quedar nuestras panaderas. Aquí está Sam, Julia y Sara. ¿Qué van a hacer para nuestras hoy? Haremos un pastel muy famoso en Costa Rica. Se llama Tres Leches. ¿Qué la significa del nombre? Pues hay actualmente 3 leches en el pastel. Interesante. ¿Cuándo comen? Usualmente para celebraciones, por ejemplo, Navidad o cumpleaños. ¿Cuántos años tienen este postre? Este pastel es de 1800. Bien, empieza cocinando. Para empezar, tú necesitas huevos, los 3 leches, sal, vanilla, azúcar y harina. Primero, precalientes su horno a 350 grados. Luego, mezcle la sal, polvo de hornear y la harina. Entonces, pon 6 huevos y el azúcar en otra taza. Y mezcla. ¡Rápido! Reduce la velocidad y pon el agua y vanilla. Ahora, pon los otros ingredientes en la taza con los huevos. Mezcle a una velocidad lentamente. Pon la mantequilla en el plato antes de los ingredientes. Pona en el horno para 30 minutos. Tome el pastel del horno y dejar que el pastel se enfríe durante 15 minutos. Ahora mezcle los 3 leches. Pon la mezcla de los leches en el pastel. Gracias por mirando. Miran en la semana próxima para Pizza de Italia con el F famoso Gouda Parmesan.